facebook ti faccio la foto qui scattura il fotogramma vuole panare semmai già se stai vedi chiudo con il vento faccio il nuovo viso chiudo con il vento dove sei l'addome Massimo, dove sei l'addome non ho mai niente dove sei l'addome che donna che sei l'addome che donna che sei l'addome